Leo. ¿Qué pasó, mi explícame hermano? algo, A ayúdame, ver, güey, güey, porque dale, no dale. le entiendo, ¿ok? Sí, a ver. Esta es O sea, una nueva adquisición, mi hermano. Sí, Es pero una pues no ninja, enciende, güey. O sea, ¿No me recuerdo que tú enciende? tenías una igualita. Sí. Tú me la recomendaste, A ¿no? En ver, el güey. carrito naranja. A mí me parece, güey, que las Ajá. ninjas son súper seguras, Ajá. entonces debe haber alguna cuestión Aquí que así. tienes que hacer. Ah, sí, Mira, cierto, güey. ya me ¿Ya dio. viste? Entonces tiene que estar bien puesta Bien y puesta para que se active el encerrada. menú. ¿Este Ok. es touch? Sí, es touch. Oh, Es buenísimo, este. güey, sí. Ok, Oye, me la verdad es que encanta, está me 10 de encanta. 10, ¿eh? Sí, oye, qué versatilidad veo Sí. para bebidas frías, smoothie, hasta puré, Hasta güey. puré, incluso manual, mira, aquí le ponemos y Sí, pulso güey. es básicamente mientras yo le presione, se pone Qué un modo chulada. bajo o un modo alto, Güey, güey. por eso me encanta esta marca, La verdad güey. es que está 10 de 10, hermano. Chulada, güey. ¿Esta la compraste en el Aquí en el carrito? carrito.